こんにちは、ソロアイエルツのMitsumineルークです。今日はですね、IELTSリスニングの要約問題について解説します。要約問題は音源のですね、内容を要約した文の穴埋めを行っていく形式です。実際にですね、要約問題を解いてみることで、どのような問題傾向かを実感ですね、できると思いますので、まず私と一緒に回答してみましょう。その上でコツをですね、一緒に確認していきます。今画面に映っているのが要約問題の設問です。音源が流れてくる前に要約に目を通しておくことで、どういったトピックなのか、また聞き取るべき詳細が何なのかを確認することが大切です。今回ですと、主なトピックが The Tawny Owl について、サブトピックが黒字の部分、生息適応、食事サバイバル、そして各トピックにおける聞き取るべき詳細へと目を移していきます。時間に余裕がある人などは設問番号の前後から聞き取るべき品詞まで想像しておくと正答率を上げることができます。それでは今から音源を流します。You will hear a wildlife expert giving a talk to a group of bird lovers in the UK about a species called the Tawny Owl. Good evening, everyone. You're all likely to be familiar with pictures of the tawny owl. Because of all the owl species in the UK, it's actually the most common one. But the chances are that you're more likely to have heard one than actually seen one, as it's also strongly nocturnal. This means that it normally ventures out at night. So, what kind of habitat does the tawny owl prefer? Well, a survey carried out in the 1980s confirmed that this owl is most likely to be found in woodland. If you look at a map of tawny owl distribution across Britain, you'll only see gaps in the treeless marshy areas of eastern England and in some of the more upland parts of northwest Scotland. However, you can sometimes find populations of tawny owls in urban areas too, either in parks or in large gardens. The tawny owl shows some obvious adaptations to its natural habitat. For example, both its wings and its tail are short, which helps it to maneuver through the trees. Also, the bird's plumage is a mixture of brown and grey, and this provides suitable camouflage for when the owl perches up against a tree trunk. Then there are its large eyes. The tawny owl's visual capacities are considerably better than those of humans, and although it can't see in complete darkness, it's sufficiently well equipped to be able to navigate its way around woodland on all but the most overcast nights. Another factor that contributes to the tawny owl's success as a hunter is its excellent memory of the layout of different areas. If you combine this ability with the owl's strongly territorial and sedentary nature, most populations of tawny owl are sit-and-wait predators, you realize that it has a good opportunity to predict where prey might be found. Finally, as well as having large eyes, the owl's sense of hearing is excellent, and this helps it to locate potential prey as it sits on its perch. Turning now to the tawny owl's diet. Woodland tawny owls feed mainly on mammals, especially small ones, such as wood mice and bank voles. But they'll also take things like frogs, or bats, or even fish, if they happen to be available. In urbanized landscapes, the owls seem to prey more on birds. So there are some differences there. Let's just look briefly now at survival rates in the tawny owl. Young tawny owls face a difficult time once they leave home, and 2 out of every 3 are likely to die within their first year. So, with such high mortality levels, it's a good job that established breeding pairs can produce young over a number of seasons and maximize their chances of passing their genes on to the next generation of owls. I've already mentioned the sedentary nature of the tawny owl, but it's not just adult tawny owls that are sedentary in their habits.
young birds, dispersing away from where they were born, rarely move far. The average distance is just 4 kilometers. There also appears to be some reluctance to cross large bodies of water. The owl is absent from many of the islands around our shores, with only occasional sightings in Ireland and the Isle of Wight off the south coast of England. Right. Well, now I'll show you some photographs that have been taken in one or two of the... はい、できましたでしょうか。答えを順番に読み上げます。1、common。2、woodland、woods、または forests。3、tail。4、grey。5、humans、または people。6、memory。7、hearing。8、bears。9、ear。10、water。トランスクリプトを確認して、詳しく復習をしたい人は概要欄に貼っているので活用してみてください。ここからはですね、要約問題のコツである問題用紙の情報から類義表現、パラフレーズをですね、事前に予測するについて詳しく説明していきます。要約問題ではその名の通りですね、音源が要約されていますね。ですので、事前に音源の内容を推測しやすい点というのがアドバンテージになります。どれだけ事前に早く正確に用意されている表を読み込むことができるか。そしてその表で与えられている情報から音源ではどういった表現に言い換えられて出てくるかを想像することがポイントですね。表でですね、与えられた情報がそのまま音源で出てくることというのは限られています。先ほどの問題で確認してみましょう。今画面に映っているのは左側が設問として用意されていた表の問いの1から5。で、右側が音源中で出てきた表現です。唯一パラフレーズされていないのは問いの1だけなんですね。それでも構文を変えて common というキーワードを文章の最後に持ってくることで受験生の理解力を評価しようとしていることがわかります。でですね、問いの2以降はすべて語彙を変えてきています。問いの2、mainly lives。音源では likely to be found in。問い3、for navigation。音源では maneuver through。問い4、feathers。音源では plumage。問い5、more effective。音源では better than といった語合です。こういったですね、言い換えにうまく反応すると正答率をですね、上げていくことができます。それでもですね、maneuver や plumage など、高度なですね、語彙からわかるように回答するためにはですね、もう前提としては高い語彙力、そして文脈から語彙を予測する力が必要になります。音源の全体の流れをきちんと理解していることは必要になりますし、今皆様と共有したようなことはあくまでですね、テクニカルなことなんですね。きちんとリスニング力を上げながらもこういったテクニカル、技術的なところを使えるようになると、なおですね、良いかと思います。以上が IELTS リスニング要約問題に関する解説でした。IELTS に関して何かありましたら遠慮なくお聞きください。最後まで動画を見ていただきありがとうございました。